lxuḍi, xaṣṣa-k lxuḍi. A gis tbnɣalt, a trẓmt i wamudi. Swal ar izzigiz usays-nneɣ, ar isiggil s inebdadn n umarg amaziɣ, willi bḍanin tudert-nsen d isuyas, kfin aḍar-nsen i lmuqqarn, haḍren ɣ isaragen, inin-aɣ amarg ifl ujjan. Nsawel ɣid f Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek. Lmedrest-ad n umarg lli nḍfur mennaw irna-yad, ad tt-nsker ma nedda lmuqqar-ad ur a nɣiri. Nẓḍar a nna ar itterwal i lkamira, mac nḍfur-t ukan sul, ad tt-nyilkim, aylliɣ t-yumer Ṛebbi, ɣass-ad lliɣ aɣ irẓem taggurt n wul-ns, ikfa-aɣ ma ur idrusn f tudert-ns. Ar bda smendiwɣ mamnk rad nlkmɣ Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek, mamnk rad ssnɣ mani ɣ illa, mamnk rad skrɣ bac ad t-lkmɣ. Aseqsi-ad illa bda dari, aylliɣ yumer Ṛebbi, ɣas lliɣ yumer Ṛebbi, lliɣ teẓram nekka dars, lḥemdullah, iga medden ɛedlnin, nekki ar ttiniɣ zeɛma iga yan bnadem ifulki bahra, la nettan wala tawja-ns, gan medden lli ttefraḥen s inebgiwen iɣ n-darsen uckan. Mn ɣassan, la inna-yaɣ waxxa, walakin ikka-tt bda gi lhemm, is ra yili, is rad ur yiri, is ra yeddu, lli ar as-naqra, ar bda swingimɣ, ar ɣas lli ɣawn, lli ḥak nɣriḥ, tnnit-i ṣafi, han nbda ttṣwir, hati nlla ɣ Iḥaḥan, ar ttiniḥ ṣafi, hati labas, Lḥajj Lmehdi, hati ra t-isul iẓr ugdud-nnes ɣ tilivizyu. Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek iga yan unaẓur lli iɣaman iseggasen, nḥawel nini-ad, ɣ tsemmektit n ugdud n umarg. Iggi n 30 n useggas ay ifel unaẓur-ad ameqqran amarg n Rrways, walayenni iɣama bda ɣ ugens-nnes. Ɣas lli xas nenna ad dis nsawel f umarg-nnes, nsawel dis f ma yezri ɣ isuyas n umarg, ismerḥba srx, irẓem ul-nnes, ar isawal. Yini tuget n tɣawsiwin f umarg, yini tuget n tɣawsiwin f ixef-nnes, yini tuget n tɣawsiwin f inaẓuren lli ddin yalkam, inaẓuren lli mmutnin, ula wida sul sulnin. Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek iga yan unaẓur lli igiwer dis ur a ittiwcbay, ig sul yan uɣbalu n umarg, waxxa sul ur ittini, walayenni iga-t sul. Acku tannayin lli yakka f umarg-nnes ula win wiyaḍ, idrus ad tent-taf dar kra n unaẓur. Yeɛni lblad laṣli n lwalidin iga-t Ayt Buɛemran. Ayt Buɛemran ay igan laṣl n lwalidin. Walakin ca qudrat Allah subḥanahu wa taɛala, lwalidin uckan-d s lblad ssaɛid zik, bikri. Ackin-d zdaɣen ɣihati, tbelden ɣid, nekkni nzayd ɣ uduwwar-ad lli igan aduwwar n Zzawit Lfuqaniya, wasif n Ayt Waḍil. Ɣid aɣ kullu nṣerref, ɣid aɣ nzid, ɣid aɣ ntahl, ɣid aɣ nuru tarwa-nneɣ, ɣid aɣ sul nlla s ɣaṣṣad, lḥemdulillah. Asif-ad lli ɣ d-nmeqqur ɣi, as t-isemma asif n Ayt Waḍil. Asif n Ayt Waḍil iga ya wasif lli igan wi ljamiɛ. Kullu tiqbilin ar d-ittackint, ar d-zdaɣent ɣ wasif-a, ɣ iggi wasif-ad, gan bixir, ɛicen gis bixir wa ɛla xir, lḥemdulillah. Ya lblad lli igan lblad n lkaram, lblad n ḍḍyafa, lblad n bab-nnes ihwawin. Illa umarg, illa uḥwac, illa lfruḥat, illa lxir, ljamiɛ lxir, lḥemdulillah, illa uduwwar-a. Ɣid aɣ zzideɣ, ɣid aɣ meqqureɣ, 1936 ay igan ttarix n zzyada-nu. Lḥemdulillah, ssaɛt lli ɣ nmeqqur, naf-d lwalidin-nneɣ msaken, ɛicen ɣi bixir wa ɛla xir. Lwalidin-nu, nekk ay bab umarg, gellin, iga rrayes, iga nḍḍam n rrayes n dars lferqa Ismgan. Walakin ittissan bezzaf xsus, ar ittekka tiqbilin. Lwalid, ad t-irḥem Ṛebbi, ar ittekka tiqbilin. ittekka Ayt Baɛemran, ar ittekka Wadnun, ar ittekka Gelmim, ar ittekka Ṣṣḥari, ar ittekka Uftus Zazayr, ar ittekka Lmeɣrib kullu, lmudun n Ddar Lbiḍa, Rrbaṭ, Sus, Mast, yaɛni ticehar lwalid. Iga nḍam, netta d imeddukkal-nnes, yaɛni imeddukkal-nnes, yaɛni d xali. Lli d ayt tmuna. Yaɛni d xali, tlata, yaɛni d xali. Msaken. Kullu mmuten, ad ten-irḥem Sidi Ṛebbi. Lwalid, nekkni, ad t-irḥem Sidi Ṛebbi, isamḥ-as, ɣ tgemmi ɣ darna, ar nettgawar, inna-k a tarwa n ur riɣ ad iyi-tferrjem. Yak sent. Dadda Muḥemmed, akud Dadda Muḥemmed ad dar iswar lɛewwad. Nekk ar ttamẓeɣ tallunt, ar asent-ntehdar, ar asent-ntlɛab, ar kiɣ icba lfraj, ar kiɣ inna ken, ar ken iṣṣelḥ Ṛebbi, ṣafi. Zaydat. Lwalid meskin, zad ar sumari. Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek iga yan n rrumuz n tmazirt Iḥaḥan. Iga yan n rrwayes lli d-ntabaɛ nekkni ɣ iqdimen, lli f numẓula nekkni amarg d tṣniɛt. Iga rrayes igan muḥtaram ɣ dar ljemhur-nnes. Iḥtarem agayyu-nnes, iḥtarem ljemhur-nnes, iḥtarem umarg-nnes. Mmaggreɣ dis yan ddur ɣ Lemẓar, yan ddur ajju nmaggar nekki dis ɣ yat tmeɣra ɣ ammas katin n Lemẓar, nekki dis d rrayes Jameɛ Lḥamidi, ad t-irḥem Ṛebbi tabaraka wa taɛala, d rrbiɛt-nnes ɣ Darb Lḥajj ɣ Lemẓar. Ukan Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek ar ittibdar s ɛla xir, ar nsfidi ɛla xir, ad fell-as ttinin midden, nẓer gis ɛla xir, nsella-yas ɣ umarg-nnes. Ukan nekki ar ttckareɣ midden lli iḍalben ad ɣenniɣ amarg n rrayes Lḥajj Lmehdi Ben Mbarek. Ad t-nṛebbi ɣ lhwayc ula ɣ irafan. A ṣebren i lxuf d laẓ, aylliɣ ukan lekmen. Inna-yak kra labud dark iɣ iṭṭaf lmal. Iɣ ur iɣri waxxa dark itters lmelyar. Ula sin ula kraḍ ur ken-slikmen iɣin. Ula sin ula kraḍ ur ken-slikmen iɣin. Ass-a-nn iɣra waxxa dark ur llin leflus. Ula ṣṣaḥt wala budd ad naxuy ad tlekmet. Ma d aɣ-imlan mkad awn-nn iɣ isellan. Akad an yan nmaggar-t ur iṭṭaf afus. Illa ma igan abiḍar laḥ-as-n tiqqert. Yan uḍar d uɛekkaz meskin as iṭṭuwaf. Ilin irgazen ciben akk nnan lakmen akali. Yan ur iẓḍren itwada iṭuf s lmisani. Ad d-urriɣ s lḥjaj meskin ad ten-fasreɣ. Ass-nna ɣran amuddu msakin ar allan. As lhemm n leḥbab-nsen ula wi warraw. Awanna ira lḥijj ifraḥ ad t-ixaṣṣan. Aɣaras akk ur ihul meqqar illa ṭṭul. Ṭṭiyara treggig zux kan nekcem luṭil. Aɣar nekcem d isneggawen ur akk nmaṭil. Aɣar tu illa leḥbab aylliɣ neffaɣ akal. Akal ikkan grid isṭmen yak ulumil. Aɣar tu illa leḥbab aylliɣ neffaɣ akal. Luḥa ɣ iẓri n uḥuddan taxut i waman. Akal ikkan grid isṭmen yak ulumil. Ur nessin ma kullu gis illan ad t-iniɣ. Aɣar idrar n tagut kad smuqquleɣ. Ad tersaɣ d lqehwa i gitsen ula tiremt. Lekmeɣ n jedda gwizeɣ ila ma fraḥeɣ. Alliɣ anɣiq Rebbi aylliɣ lekmeɣ akali. Ya ssabab tesqed-iyi ssabab ma nek s-giɣ rrayes. Ɛla kull ḥal, yaɛni, llan ddrari ɣ uduwwar, ar isen ntmaggar ɣikan, ar ntlɛab ɣ wasif ɣid, ar ntlɛab takurt, ar ntlɛab kada. Nekki ila ɣid yan rrayes meskin, iga ɣid rrayes, iga nit lfamila. Yiwis n xali, isem-as Rrayes Lḥusayn Buxres. Rrayes Lḥusayn Buxres. Netta meskin ad kada, nniɣ-as riɣ luṭar. Lḥaṣil isker yan luṭar, ar gis ttɛellameɣ, ar gis kkateɣ, ar ttawiɣ dar lebhayem iɣ ksiɣ. Ar ttawiɣ ksiɣ, ar ksiɣ, ar ttawiɣ luṭar s dar lebhayem, ar gis ttneqqaṭeɣ ɣikan, ar gis ttɛellameɣ ci cwiya, ci cwiya, ssneɣ ad gis amẓeɣ imik n nneɣma. Ṣafi, tackin ddrari kullu uduwwar-ad n Zzawit, ula acku aduwwar ad ittisemma Zzawit, ɣid iga Azazi, aduwwar-nni yaḍ isgan itsemma Dar Ayt Sɛid Usus, darneɣ ɣid kraḍ iduran. Dar Ayt Sɛid Usus, wad nneɣ nekkni iga Azazi. Lḥal tackin ddrari, ineggwanu, ɣiḍ ɣikan iɣ d kullu nruḥ ar ntgawar ɣer yat lbit tella dar iɣ tgemmi. Ar ntmuna kan ar ntlɛab, nekki illa dari nnaqqus, illa dari luṭar, tella dari tallunt. Ar tackin wanna issen kra ar t-iṭṭamẓ ɣ ddrari-yan. Illa gisen ma yemmut, yemmut yan gisen meskin isem-as Ɛli, Ɛli Uḥecmi. Allah yarḥmu, meskin yemmut. Aywa, illa Ɛumar Lbaxuz. Ɣikka illa sul ɣ lḥayat, ay zayd Rebbi ɣ lɛemr-ns meskin, iga ṣṣadiq-nneɣ. Illa yan as-ttinin Ḥmad n Dda Ḥemmu. Ḥtta netta iglin ar dan ɣ ittekkus, ar dan ɣ ittferraj, ad t-irḥem Sidi Rebbi, immut. Wa ilin ddrari yaḍni, ddrari kullu wanna, ddrari wanna d-yuckan, ur sul ɛeqqleɣ f ssmiyat-nsen imaṭ lḥal, ur sul ɛeqqleɣ kullu, wa ɣikan ɣina ɣ nebda amarg, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, lliɣ tɛellmeɣ luṭar-an ci cwiya, iɣ tella kra n tmeɣra ar fettuɣ. Ar fettuɣ s tmeɣra, awiɣ luṭar-inu. Hedreɣ gis, yaɛni, ar tɛjabeɣ medden, ar tɛjabeɣ medden. Ar ntɛawan kullu ɣikan, ar d-ittawin ar d-ilin rrwayes n tallunt, ad ili d lɛewwad, kada. Nekk ar fettuɣ ar ttawiɣ luṭar, awiɣ nnaqqus. Iwa, lḥaṣil ar nezray tameɣra. Wa, giɣ lɛewwad ɣ ukudan, ar nfettu s tmeɣriwin dar medden. Ɣikan, netta yusi tagenza, nekk usiɣ lɛewwad. Ar ntmussu ɣ tmeɣriwin d lfaraḥ, ɣikan ntjewwel sis. Wa men beɛd, Lḥaǧ Mehdi iɛzel Imun d rrways yaḍnin, iskr lutar-ns d rribab-ns, ijiwel fell-as. Awa nekki, ssaɛt lliɣ d rmiɣ cwiya, ggawreɣ ɣ tmazirt, salaɣ lfilaḥa-nu. Akud ar nttini amarg i igellin Lḥajj Muḥemmed Umurak, الله يرحمه. Ili ar nttini amarg n Lḥajj Muḥemmed Aɛrab. Akud ar iffuɣ-d, llan dar kra lasṭwanat ar nzzan, ar nttini amarg-ns. Ili umarg akud tani n rrays Ɛebd Slaman Iqermas, waxxa ur isjil. Ili lɛadad n rrways lli gan iqdimen, ayen mu nsell ar nttini. Iɛjeb-iyi iffuɣ-d umarg, yan kra umarg n rrays Lḥajj Ḥmad Amentag. Yas, xta lliɣ inna الله الوطن. Teɛjeb-iyi akud ar t-nttini, ar sis ntɣenni. Akud amarg anna illan rrways-ann iqdimen. Akud ann ikfa Rebbi lxir, ikfa Rebbi lxir. Lakka medden ɣ tmeɣriwin, ɣ tis tmeɣra, thedret, terceq i medden, ikfin-ak tagul n leflus. Ar skaren tmeɣra n taɣuri, tferḥ medden, yili leflus, waxxa ur nsiggel nekkni leflus. Medden ay tneccaṭ, ikfin-ak leflus, bla nsiggel s leflus. Aya, kermen-k medden, tɛezzu ddar medden, yeɛni, ar k-tegga medden, ur nig ɣ iguyya-nsen. Ufan ɣar rrays ad t-afin, ad t-afin. Iɣ d-iruḥ rrays kra udewwar, ar kullu fell-as tmuna lmuḍiɛat-nneɣ nekkni ɣikka. Kkatin ar ddar ittacki rrays Merzuk, الله يرحمه, Lɛesri. Ay ɣ insa ɣ udewwar, ar kullu fell-as tmuna udewwar. Ar ddar ittacki rrays Ibrahim Butazart, netta d Muḥemmed Ibrahim Ssuri illa Mṛṛakec ɣila. Ar tfullu iɣ illan ɣ rrways ɣid, ar kullu adewwar kullu fell-as tmuna. Walakin ur ta illi ɣ ackad lmusjalat d ccariṭ wala ttilifizyu, walu. Yakk-itin yan rrays iga qdim, ar as-ttinin rrays Burcuq. Ar d-ittawi yat lmakina lli tɛemmar dars lminibir, ar t-ittasi f iggi lbhimt. Ar ittdewwar, ar tkulli ittabaɛ udewwar. Medden iɛezza umarg. Xsaɛtan, medden ɛezza darsen umarg, ɛezza darsen nnacaṭ. Ur ta illi kra n ccetna wala kra n lfitan, ur illi, medden gan kulli aytmaten. Tigemmi nna teftit kullu, tigemmi nna teftit tekcemt. Tcettsut, zud gan kullu medden lɛailayat. Ɣikan aga darnɣ ɣid, lḥemdulillah. Nfel ɣid asemmiḍ, leḥma ɣinna ɣalaɣi, aɣ imid lḥujuj nas turi ɣamayan. Ɣaya lli gan ccraḍ, iɣwiq lmuṭawwif. Ɣar iffu lḥal kra, ddan s lkarat tawin. Ula d taksiyat meẓẓiyin iɛemmer uɣaras. Illa rabɣ, illa baḍra, kullu ɣ uɣaras. Aɣar nekcem lmadina ntɣaca yakk. S lkaram d lferḥ igguten allaɣ inellan. Ilamma nẓur nnabi yemmunaɣ akk lɣerḍ. Agwiɣ ittagwiɣ aggran amer s lfaraḥ. Izug ittagwiɣ aggran amer s lfaraḥ. Nasidi nbi lli muẓẓul ɣ ammas n ṭṭerf-ns. Aḥerraw d ad lmenbra ccrif ur rad tettuɣ. Lasṭwanat lfaḍila ixtent likmeɣ. Anniɣ i lmut irebban tawiḍ rruḥ nɣi. Aha yekcem ɣer lejnat ɣer awin rruḥi. 100 ɛam n tudrat ixten ikkayani. 100000 ɛam n tudrat ixten ikkayan. 100000 ɛam n tudrat ixten ikkayan. Yuti-tent yan wass igan win lmaqaman. Asi laṣḥab aḥadan kinna ya cafiɛ. Illa saydina Abu Bakr netta t-iwalan. Saydina Ɛumar iga amir lmuminin. Ar ittamr ar itnhu lmnakr lli ɣ isul. Labaqi ɛrakid nẓur s nnit i yiman. Kullu tarwa n nnabi rrusul netta ɣ llan. Ccuhada lmujahidin, imam lmalik. Riɣ ay adrar Uḥud an fell-awen sellmeɣ. Nsellem f Sidi Ḥemza win itaɣaras. Aẓẓiyart n tmezgadi win kemmel-tent. Asmmus tul aqbal ɣ amam ṭṭerf-ns. Ula tin Ɛali d Babakrin ula Ɛumar. Neddu s lqebr n nnabi rrusul ya cafiɛ. Ad d-iṣenṣif id addaɣ nurri ɣ uɣaras. Aẓẓiyart n salagiyat sent nkemmel-tent. Iɣama ɣar lḥij. Ɣiyaɣ nufa-tt nkemmel. Aya n unɛal a ḥajj iɣ taxuyat lkmt. A gis nkwiẓ n tuḍḍa nrakɛ ɣ lmaqam. Inwa lḥajj lḥijj nnas ma kna t-nran. Ɛumra niɣ lḥijj niɣ yan wa lḥram. Ayenna ira labudda nḥrm ɣ uɣaras. Ula talbiya budda nsas tittinin. Ar iɣ ikcem lblad ay tuwf ɣ lmaqam. Iẓur Saydna Ibrahim ula yarraw-ns. Ula Ḥajr Laswad an fell-as nsellem. Isuɣ Zemzam n ɣubun fell-as irafan. Ṣṣafa Lmarwa budna kra kullu yeftan. A gis isɛu waxxa dar samr yat tiqqrt. Iɣ ur iẓḍar itwada lkarrusa tasit. Iɣ isɛa ddunub ur fell-as nɣaman. Aw kan isɛu ddunub ur fell-as nɣaman. Iqabel lḥajj lḥijja-ns ar t-nkemmel. Iqabel lḥajj lferḍ-ns ar t-nkemmel. Aṭṭawaf ɣ yiḍ uzal wann iran laxir. At-n-yagm ad ur igawr ur tsulufin. Ukan iṭfr lḥsab ar kiɣ-as nɣaman. Ayuma-ines lɛid iɣ iruḥn Minan. A gis-nsn lḥejjaj ar kiɣ ifaw lḥal. A gis-nsn lḥejjaj ar kiɣ ifaw lḥal. Iɣ ifu lḥal kra ddan s lkar ad t-awin. Illa ma isigan aḍar kra yif tafura. Illa ma isigan aḍar kra yif tafura. Najmiɛ n akk mddn Ɛrafa ɣ nnklan. Ar iɣ ilkm lmɣrab hay ɣar-as nɛmmrn. As Lmuzdalifa gis ins yan iran. Awanna ur irin iẓẓall ɣ inccin imik. Agru n iẓran n ṭṭrjim ruḥn ka Minan. Agru n iẓran n ṭṭrjim ruḥn ka Minan. Iɣ d-ifu lḥal lɛid ur sul isalayan. Iɣ d-ifu lḥal lɛid ur sul isalayan. Aku yan da ittazzal ɣ lmaṣaliḥ-ns. Ad ukan nẓẓall rjmɣ yalma ɣrsaɣ. Ɣraɣ i ṭṭaksi lli rad aɣ yawi s lḥaram. Nskr ṭṭawaf lifaḍa sitti ɣ iskraf. Kisaɣ lḥram ula zzar yalma frḥaɣ. Lsaɣ lksut-inu gaɣ miyan ɛla xir. Blḥaqq rrwaḥ illa daɣ ammas n Minan. Kraḍ ussan n ṭṭrjim ar t-nkemmlɣ. Ilmma nuddeɛ-d lbyit ḥeyyleɣ i ssifar. Ur riɣ agma s tmazirt-inu s lfaraḥ. Ṛebbi ḥurm-iɣ lɛizza-nnek ula wala nnuni. Kullu ma ira lḥijja tissrat limur-nsi. Ma innan rad sul ngiwr d ma ndda nbdad-ad i umurig, ɣur ad tjjawnt amarg ula trmit ɣ lhawa-ns. Amdyaz izgan ixf-ns, irṣan ɣ tjmmaɛt-ns, iwi asmmaqql n gigan. Ay ṣḥan mqqar akan sawal f Lḥajj Lmehdi, ur a isnfruy atig n ma illi ikfa i talɣa tamaziɣt. D ur a daɣ gis igum tajmmaɛt imalas ula tin usggwas, mac tizi lli tyukfan usays-nɣ thiyya. Istma, aytma ihwawin n usays, igiwr d rrays Lmehdi Ben Mbark, rad didnɣ tḍfurm ɣ usays ad d-yuckan iɣ t-inna Ṛebbi. Inna i wahruc ara yi-tmelt, Allah yezri ay ur tnafq. Ma d ak-imlan amarya? Nniɣ-as kiyya a lḥajj. Inna ur ak a weddi mliɣ walu. Ur ak-mliɣ walu. Nniɣ-as la kiyya a lḥajj ad iyi-imlan amargad s udem agayus. S udem agayus, nniɣ-as la kiyya gan ccix-inu. Mani kra tskreḍ ay amargi? Wariɣ ak fellɣen gumagi wen-ṣebr. Mani kra tskreḍ ay amargi? Wariɣ ak fellɣen gumagi wen-ṣebr. Mani kra tskreḍ ay amargi? Wariɣ ak fellɣen gumagi wen-ṣebr. Mani kra tskreḍ ay amargi? War illa kra ɣ mddn skurhan aɣ ki. Manik rad skran ay amarg? Wad ukan ẓrn mddn fjjijn frḥn. Manik rad skran ay amarg? Imma ad hlkn ɣar tajmmaɛt. Manik